Orqc, ih hnoi naaiv se taux naaiv jiem-nyatv deix yietc meic jiem ang copv baengh hnoi. Norm fingx citv yiem yietc dimv mingh lorz biei dimv, maaih njaaux maaih mbuox taux mbuo Iu-Mienh nyei zong jaux nyei mienh orqc, zuqc zong, zaangc zuqc zong nyei mienh, haaix dauh haih ei duqv zuqc hoqc nyei daaih naaiv, norm Sunday 1 to 4 nyei volunteer njaaux mbuo minc zanc longc nyei jauv. Maaih hnangv naaiv, ih hnoi jiem-nyatv deix yietc meic jiem ang baengh hnoi. Taux naaiv 28, ih hnoi taux naaiv 28 sopv, yiem, jiez gorn yiem japc zaangv mingh hoqc taux sopv, maaih naaiv 155 norm nzaangc. Mbuo mienh hnoi-hnoi muonz-muonz longc nyei jauv, yie oix mangc jienv dongh longc wuov deix wuov zunh bun ninh mbuo hiuv. Gorngv wuov mbuox ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo corc zaangc zuqc zong wuov deix nyei mienh, haaix dauh longx hnyouv oix mangc oix hiuv daaih naaiv lorz wuonh fongc oc. Yie volunteer, volunteer mbuox mbuo zuangx mienh, mbuo yiem da'faanh horqc saeng, da'faanh mingh taux high school, college, university nyei Iu-Mienh, mbuo gunv daaih m'sieqv m'jangc yaac daaih hoqc duqv ziex nyeic fingx Iu-Mienh nyei, yietc fingx maaih fingx nyei hnoi-leic hnoi-gitv. Maaih nyungc baav hnangv zanc naaiv juangc jienv, 28 sopv naaiv juangc, haaix nyungc maaih nyungc baav hnoi naaic mv juangc. Haaix dauh oix hiuv, oix hiuv nyei daaih naaiv, yie volunteer mbuox mbuo oc, norm fingx citv Sunday yietc dimv mingh lorz biei dimv, yie zuov jienv meih mbuo haaix dauh gunv daaih. Volunteer hnangv oc, mv maaih haaix nyungc volunteer zunh mbuo mienh nyei guei-jouv leiz-nyeic bun meih mbuo lunx young generation hiuv. Liuz yie oix mbuox taux njiec naaiv YouTube daaih, mbuox taux mbuo juangc Iu-Mienh yiem naaiv Sacramento, mv gorngv yiem North South haaix ndau naaiv, haaix dauh kungx haih hitv daaih haih hitv, but Sunday 1 to 4 koi ziangx oc, volunteer tengx zunh mbuo, mbuo mienh yietc deix mv hiuv wuov deix wuov, yietc deix mv hiuv mienh nyei wuov hnoi, mv hiuv duqv mbuo nyei gengh jaapv lo haaix deix naaic. Yie mbuox duqv mbuo hnangv naaic, yie benx volunteer oc, mbuo mienh nyei gorn oc. Laengz zingh wuov meih mbuo yietc zungv daaih, norm Sunday daaih, maaih deix daaih Thursday, Thursday 1 to 4 yaac duqv nyei, i norm hnoi. Yie naaiv mingh mbuo haaix dauh oix qiemx duqv zuqc wuov hiuv nyei mbuo daaih naaiv oc, yie koi jienv. Yaac maaih tengx meih mbuo, maaih technique tengx meih mbuo haih duqv siepv. Maaih mbuo nyei iPhone, maaih iPad, maaih computer liuz, haaix dauh daaih liuz mbuox liuz dorh jienv sou nzuonx mingh online yaac duqv nyei oc. Laengz zingh mbuo maaih mienh oix hiuv nyei yaac mbuo mv mbuox mv tong, yie tong fienx bun dauh dauh hiuv liuz jiex mingh, mbuo yaac wuov maaih deix naaic gox mv baac ninh mbuo hiuv camv, mv baac ninh mbuo maiv ziangh hoc volunteer. Yie laengz volunteer tengx mbuo yietc zungv mbuo Iu-Mienh zaangc zuqc zong nyei mienh oc. duqv zong buov youc mbuo nyei mienh oc. Laengz zingh wuov haaix dauh qiemx daaih heuc Dingh Waac, 916-290-2432, meih gunv heuc daaih.